ke ngoku apha ecaleni kwam ndinaye uVincent Manzini nongumququzeleli walomnyadala ukhona apha eHarare namhlanje. Sake sive kuye ba kwenzeka ntoni. Vince masikwamkele kwimbathi. Sabulela ukuba lapha kwimbathi kaloku thina lusapho lulethu sasinasiphatho ifurniture kambathi. All right. Vince kasichazele kwenzeka ntoni apha namhlanje. Namhlanje ngabantu balapha eHarare kanye eKhayelitsha eCape Town ngatsho sidibene together apha enjoy ubukasi ubulokishi bethu, you know, just experiencing and just celebrating the essence of ubuntu, you know, from entrepreneurship usomashishini celebrate abona efforts abazenzayo into abazithengisayo and also entertainment production sinika iplatform yabantu basibhiozise njengobona memva kwamba kunwatyiwe, you know, ilona abantu mzazi to iCAS experience. It's an enterprise development initiative enziwa sithi ke young stars Kapa Live esenza khona sixhosena abantu sixhasa ipartners zethu. Intoni Kapa Live? Kapa Live, yeah, it's an online magazine, lifestyle magazine that also has a component brand and activations element, yeah. So we take a brand yako to the people. So born again a lot by brand experience siselokishini just to come and celebrate ba kwenzeka ntoni lokishini kwabelungu kwamandiya kwamandondoni, you know, konina namhlanje abantu understand ba ntoni enzekayo lokishini, you know. Yeah. Khawusichazele nenze njani uze nifumane abantu abangaka apha elokishini baphume ngolhlobo. Kaloku umuntu wami funeke nihambe ireto zalapha elokishini nipartnerishe nabantu abalekileyo lokuzibonele ezizaziyo ngoba nabajengana abantu bebepapasha lena bembathu Cape Town TV and nabantu word of mouth ne-marketing zethu in touch nabantu, you know, make sure abantu bayale nesenzayo. So koko si-SMS-ela abantu sibeke i-flyers sibeke i-posters and sipapasha manje sipapasha sisirenkini abantu bethu masizeni numbers, let's support i-businesses zethu and most importantly word of mouth has been powerful. Nabantu bathengisa apha bengabanye babantu abasixhasileyo bebesupporta bemuva besenza le movement yenzeke, you know. Yeah, eyona nto nifuna ukuyi-achieve intoni ultimately? Basically the ultimate thing sifuna ubuild iCAS experience uba noba sesingekho thina abantu balapha bayi-own i-structures zalapha kulo township ziyi-own so that abantu bavuka uzenzele umntu ayazi uba end of the month kukho iCAS experience. Soweto iCAS experience, eGugu lethu iCAS experience, ibe iculture yethu, i-economy yethu iphelele apha, i-circulate apha, sixhasane iibusinesses zethu. Basifuna amazipho beneza amazipho bemini basifuna ukutya sitye apha, you know, ube yinto very fun to showcase the talent ininzi apha and lokishini sakwazi konwaba, you know. Kakahle singabethananga singarobhananga, there is another element yethu ibona. Is this going to happen every month? Kaloku kaloku lena sifunyenza at a point uba ifike the 5 ones coming through the next 2 months and then ever ubona kubetyeka zizambi Wala Sir Vince shop up yazi Kapa Live iCAS experience imbathu Khayelitsha siphethe kaloku silokhile sharp ke sabulela that's what coming through nembathu. All right, kanti ke nguVince lo kambe ngumququzeleli walomnyadala nale mibhiyozo yenzekayo apha eHarare namhlanje unganyebelezeli sezawudlala.